mul on väga tore siin olla ja see ukuleele värk, ma olen umbes peaaegu varsti aastakene siis õppisin YouTubeist ukuleelt mängima, et ma väga hästi veel ei oska, aga mulle meeldib seda teha. Ja tere! Ja ma mõtlesin, et võiks tõesti tähistada lihtsalt Kalli sünnipäeva, sellepärast, et see oli mul juba plaanis siis, kui ma kui see näitus nagu hakkas valmima või mingit kuju võtma, et teha selle avaliku ülesvõtte asemel niukse kontsertvestluse. Ja ma alustuseks laulan ühe loo, mis on poolik, ja kuna ma praegult olen tegelikult residentuuris Soomen linnas, siis see lugu tuli mulle lihtsalt, et ma hakkasin mõtlema niukse tsitaadi peale nagu "No man is on Ireland", see on siis John Donne tsitaat, aga siis ma tegin enda versiooni. Et no, proovime. Ega see pikk ei ole, nii et kohe tuleb küsimus Kallile. No man is... Oi, vabandust. Alustame uuesti. No man is an island, scum by the sea, stones, they seem so quiet, but I have heard them breathe. I close my eyes before the silence, I close my eyes before I dream. I saw a land behind the ocean, I saw a land beyond the reel. I saw a land no man has walked on, just come if you need. Just close your ears before the sirens, you may never leave. Ja nüüd ma küsin ühe küsimuse. Esimene küsimus, Kalli, on väga lihtne, et millal sa hakkasid graafikat tegema ja kuidas sa selleni jõudsid? No, Tartu kunstikoolis oli väike graafikaklass, üleval kolmendal korrusel Endel Kotsariga, aga nagu taal oli ju graafikaklassid, olid väga kindlalt lukkus, seal oli hästi raske sinna ligi pääseda. Ja siis siin kunstnike majas oli keldrikorrusel graafikaatelje ja ma hakkasin salaja siia käima. Siin ei olnud lubatud nagu õpilastel käia, see oli ikka päris kunstnikele, aga... Kas siin oli ka meister, kes nagu... Ja aga meister oli rohke ja sõbralik. Kuidas ja... seda ära meelitsida? No ma ei tea, naeratusega. Ja siis ma hakkasin siin all ruumis trükkima kunstikooli ajal, et see oli kindlasti see oli hästi inspireeriv ja ma nägin ka, kuidas mõned vanameistrid trükkisid. Kes näiteks või? Pärnust käis üks mees, keda ma nagu kõige rohkem nägin, aga perekonna nimi oli vist Tamm, aga ma tean, et ta on surnud. Ma praegu ei suuda meenutada. See kõlab nagu üks Eesti mees. Selles mõttes, et... Ja Kaljukivi käis ka vahel, aga ma saan aru, et ma pidin käima siis, kui päris kunstnik ei olnud. Kas sa käisid siis öösiti? Ei käinud, aga ma sihtisin täpseid aega. Teine küsimus tegelikult. Ma küsin ühe küsimuse kohe veel, et mulle väga meeldis... käia sul kodus külas ja meie vestluse käigus sa kuidagi ütlesid, et tegelikult kõikide sinu tööde taga on lood. Et nagu ja näiteks, et
kõikides su töödes on tegelikult hästi palju kihistusi. Ja võib-olla nagu paljud ei tea, aga ma sooviksin näiteks, et alustuseks räägiksid rohkem, kuidas tekis S-Cube-seeria, mis on siis osad on näha seal, et seal on üksed skeemid, aga need ei ole päris juhuslikud skeemid. Ja kuigi see S-Cube-seeria on ikkagi üsna abstraktne minu kunstis, kui vaadata. Aga no minu mõelest ikkagi, no ma ei ole, üldiselt ma ei ole nagu selline abstraktne kunstnik. Et mul on jah seda lugu alla vaja, et see lõpptulemus võib olla abstraktne, aga lihtsalt ja, see, et kus ja, see ja mulle alguse nagu tundub ka ala, et noh, vahel, et see minu lugu ei ole see, mida ma nüüd tahan ka kõigile väga kõvaheelselt välja jutustada, et see, et pilt hakkas loost, ta lõpuks nagu jõuab mujale, et ma panen neid kihte juurde, et kuskilt ta algab, aga mingil hetkel ta nagu läheb oma teed ja paned mingeid oma, mingid erinevaid asju juurde. Aga kui selle S-Cube'i juurde minna, siis... Kas sellest sa võid rääkida? Sest ma võin ikka rääkida, jah. Et minu jaoks oli see hästi inspireeriv, jah, et kui see 2000... Huvitav, mis aastal see välja lendas? Nende piltide peal on kirjas 2014, äkki lendas välja. Ja küll. Et see oli tudengi satelliit ja minu vanem poeg oli selles tudengi, noh, selles meeskonnas, kes seda S-Cube ehitas. Ja mulle nagu meeldis selle S-Cube juures just see, et ta tegelikult ju sündis ikkagi sellisest julgete unistajate ideest, et tol hetkel, kui ülikoolis seda projekti tegema hakati, et see tundus ikkagi üsna selline ebarealistlik. Või no, seal oli nii palju nagu ulmet juures, et kas nad siis ikkagi saavad selle raha, kas üliõpilised saavad selle ehitatud, kas see saab nagu... No see oli ikkagi inspireeris nagu see, et kellegil on julge unistus ja ta viib selle teoks. Ja mina elan tegelikult väga üksildases kohas, Põlvamaal, metsade sees ja ükski naaber kuskilt ei paista. Et mu lapsed on kasvanud ikkagi sellises eraldatud kohas metsa sees, et minu jaoks nagu oli see emana väga rõõmustav, et näed, minu poeg metsast läks ja ehitas lõpuks Eestile esimest satelliiti, et selles mõttes see inspireeris mind kunstnikuna. Ja tegelikult S-Cube'il on seal need 6 pilti, aga need 4 pilti on sellest S-Cube'i loost või lennust inspireeritud, et ma nagu püüdsin kunstnikuna väljendada seda, et iga suur leiutis ükskord, et saab ju ikkagi alguse lapsepõlve unistusest sellest esimesest paperlennukite maandumisrajast või mis iganes, et sealt siis läheb edasi, kui julged unistada. Ja S-Cube'i idee oli ju esimese hooga mingi Soome leiutaja päikese purje katsetamine kosmoses. See ei õnnestunud. Neil ei õnnestunud reaalselt. Mis on päikese puri? Ma arvan, et... Päikese puri, võt, see on niilus sõna, eks ole? See kõlab nii romantiliselt. Paljud ei tea. Päikese puri on selline tehnoloogiline siis... ta oli vist mõeldud ikkagi, ta oli nagu mingi rulli keeratud saba. Ütleme sellel konkreetsel S-Cube'il. Põhimõtteliselt oli see midagi, millega püüda päikese tuult. Jälle niilus sõna. Päikese tuul ja päikese puri. Mis värvi on sinu päikese puri? Ma tõesti ei tea. Mulle tundus, et minu oma punane. Võib-olla siis kollane. Päris punane ei ole. Et see päikese purje... Siis mina mõtlesin, et see on lihtsalt mingi niisugune luuline. Ei ole. See on täpselt see, et S-Cube läks kosmosesse päikese purje katsetama, aga see päikese puri või ta ikkagi miski kiirus kinni. Kuidas sa lähenesid, et kuule, et ma tahaks neid skeeme nüüd või mis sa küsisid? Ei, ma isegi ei küsinud, aga mul poeg kui tehnika inimene alati ütleb, et tema ei tea kunstist midagi. Aga kui ma vaatan tema arvutis, siis ma vaatan, et nii ilus. Siis ta mingil hetkel sai aru, et need mulle meeldisid, sest hakkas neid saatma neid nii ilusaid mulle. Et tegelikult need skeemid on reaalselt võetud S-Cube'i. Ütleme küll niimoodi, et selle minu pildi järgi päris uut S-Cube'i ehitada ei saa, et seal on ikkagi mõned asjad puudu.
aga noh, need noh, read ma olen ikkagi nendest skeemidest otse välja võtnud või noh, mingitest kohtadest, et ma tegin ka Tartu observatooriumile, mis on Tõraveres, noh, suure tellimustöö, noh, nagu sellised suure formaadilised trükised ja sain ka loa neid skeeme ja kunstis kasutada, et ma ikkagi nagu küsisin järgi, et kas tohib teie skeemid. Kõikene kunstis pionaaž põhimõtteliselt. Et noor ma, kes sain kirjaliku loa, on lubatud kasutada. Väga tore. Ma teen niimoodi, et ma laulaks ühe loo veel näiteks ja siis küsiks veel ühe küsimuse. Ma ütlema niimoodi, et see laulma on ikka palju raskem kui see rääkimine. Võtan oma rahu ja meelekindluse, ei sin ma rohkem palu, vaikiks õige veel. Võtan oma rahu, laulan sinule, sult pisaraid ei palu. Tõrna tasast meed. Sa vaatad oma valu, kui enda armast last. Sa hoia end ma palun ja lase lahti tast. Vaatlen oma valu, kivid puhunde. Sind kaotada ei talu, et armastada veel. Ma kingin sulle rahu, oma kindluse. Sult rohkemat ei palu, tõrna. Tasast meelt ja tähed kingin sulle, et ehtida su päed, lähed armas mulle ning soovin sul ma hääd. Kingin sulle rahu ja oma kindluse. Kui puhata sa palud, siis koju leiad teed. Aitäh! Mis on see paik või kus sina leiad oma rahu või mis on see, mis sind kõige rohkem puudutab? No see esimene küsimus on kindlasti lihtsam, et kus sa oma rahu leiad, et ma olen Tartus elanud, Tartus kasvanud, sündinud, siis elanud Tallinnas mõnda aega ja jälle Tartus ja siis Tartust läinud metsa, et eks see metsa minek, noh, sealt ma leian oma rahu, et noh, kui on nagu ikkagi mingisugused rasked hetked elus olnud või noh, kunstnikud ikka kaotavad peaaega, et ma elan järve ääres, ma vaatan peegeldusi, siis mulle tundub, et see järv on nagu see, mis noh, maandab need pinged, mis aitab raskest olukorrast üle saada ja ümber maja on suured tammed, et tammed on nagu sambad, et see on nagu minu kirik. Aga ma kuulsin, et sul karu käib ka ikka nagu ringi. Jaa, karu on täitsa värske leid. Et muidu ma, kui on... Lume pealt ma saan aru, et Ilves käib ümber minu maja, et Ilvest ma eelmine kevad ka nägin, noh, mitte päris maja juures, aga noh, Ilvest ikkagi, noh, ma nagu, ma olin hea meel vaatsin, et oo, liigub, väga tore. Noh, lisaks sellele, et mul on aias tihti lugu koprad ja jänesed ja metsead. No see ei ole muidugi kõige parem, kui su aias metsead käivad. Mulle metsead ei meelde. Ja, nad võtavad aknalt muru ära, ma olen tüütu siis. Lapsed ei saa kooli minna. Aga
Aga nüüd käis karu eelmine nädal, ja võttis ühe mesi tarulikas ümber. Et või oli juba 10 päeva tagasi, ja. Ma ei küsin neid, aga üks küsimus on ka veel, et nagu, et ma tean, et sulle meeldib nii graafiku kui ka maalikunst, et kuidas sul on see, et millal sa mõtled, et nüüd ma siis maalin või millal ma võtan graafikat või on sul üldse mingit vahet, mis tehnikat sa kasutad või kuidas sa nagu leiad selle viisi ennast väljendada? No varem oli see vahe nagu väga suur, et kodus sai maalida, aga ma ei saanud kodus trükkida. No nüüd ma olen trükkipressi kaustanud, nüüd ma saan juba kodus ka trükkida, aga siis oli nagu selge, et kui ma kodus midagi teen, siis ma maalin ja kui ma tahan graafikat teha, et siis ma lähen kuhugi välja. Ja miks mulle meeldib graafika? No, et mis nendes nagu maalikunstnik istub oma ateljees üksi pääni, noh, ma olen veel üksildases kohas, et see on selline väga eraklik elamine. Et graafika annab võimaluse inimestega suhelda. Et mulle hästi meeldib see, et noh, ma iga aasta taotlen kuhugi noh, mingit stipendiumit või üritan mingisse külalisresidentuuri minna. Et noh, ma lähen kodust välja, ma lähen ateljeesse, seal on meistrid, seal on teised kunstnikud ja ma näen, noh, ma suhtan sellel ajal, kui ma tööd teen ja ma näen, kuidas teistel kunst sünnib. Et see on nagu see, mida maalikunstnikuna väga harva näeb. Mm. Et ma ei tea, kuidas, noh, et kui ma lähen kellegile maalikunstnikule ateljeesse külla, siis ta tõenäoliselt ei maali parasjagu. Siis ma olen ta lihtsalt külas. Aga graafika ateljees töötades ja eriti, noh, ma olen nagu üritanud kuhugi välja pool Eestit leida neid võimalusi. Võib-olla sa räägiksid mõnest viimase aastatu kogemusest, sest ma tean, et sa oled käinud nii Saksamaal kui Gröönimaal. Ja. Et võib-olla siis nendest mõlemast äkki. Et muidugi Saksamaal ma saan aru nagu erinevates kohtades. Jah, et ma lähen novembris uuesti Saksamaale, sain stipendiumi, et mul on jah, Dresdeni graafikaateljee meeldima hakanud. Ma olen mitmel pool käinud, aga üks selline väga tore Saksa või ta on Austria litograafia meister Ernst Hanke, kes on ka mitmete kuulsate kunstnike töid trükkinud. Tema ükskord oma siin workshopil ütles, et kunstnik valib meistri, et tehnikat on ju igal pool. Ja see ikkagi oli nagu hästi muljetavalda või ma hakkasin nagu mõtlema, et noh, tehnikat on igal pool, et noh, seda võib ütelda muidugi sellises eurooplane, et noh, et Eestis vaadates ei tundu, et tehnikat on igal pool, aga noh, laiemalt vaadates nii on, et tulebki ikkagi seda inimest valida, et noh, ma olen käinud päris mitmetes kohtades ja ma olen ikkagi noh, jäänud käima nendes paikades, noh, kus ma nagu tunnen, et seal on inspireerivad inimesed ja noh, et on meistrid, kelle käest õppida. Ma küsin, on üks võib-olla spetsiifilmise küsimus, mis tehnikaid sa oled nagu, ütleme siis nendes residentuurides või nagu harrastanud? Või no, kui ma kuhugi Eestist välja lähen, siis ma ikkagi üritan teha asju, mis, noh, mida on siin raske teha. Tegelikult, kui siin neid pilte vaadata, praktiliselt kõik on mujal tehtud. Et need 4 tööd on Rootsis trükitud Boro linnas. Boro on äkki... Tea, Boro kus. Ülikoolin on... Aha, vist Tartu... Ta ikka sõpruslinn ei ole, seal on Tartu ülikool ja Boro ülikool on omad kontaktid. Aga seal on väga tore graafikakeskus, selline vanas veskis. Aga tegelikult on see oppis elektrijaam. Hüdroelektrijaama ruumidest on nagu, noh, kompleksist on tehtud siis graafikakompleks ja seal olid kursused, kus ma siis jah, selle neljase seeria trükkisin. Ja kui ma neid töid vaatan, siis neid ma tegelikult alustasin Imatras. Et Imatras ma olen ka palju aastaid käinud, et Tartu kunstikool ja Imatra koolil olid oma vahel sõprussuhted, et seal oli No, Imatra on siis kus? Imatra on Soomes, see on täitsa Vene piiri ääres. Et kui paras ja kui seal on nagu mingitel aastatel, ma olen märganud, et on pikk saba, nad ei saa üle piiri, siis noh, nagu see autode rivi on lausa Imatrani välja, et seal on kas 4 või 7 kilomeetrit piirini karjala.
Ja seal ma vaatan, et tegelikult on jälle Rootsis trükitud tööd, et need väikesed estkuubid on ka jah, Rootsis tehtud. Et kui ma olen välja läinud, et siis ma üritan kasutada selliseid kallimaid materjale ja noh, mingid fotomenetluse asju, mis on ka noh, siin Tartus ei ole nii käepärased. Ja noh, aga need on fotopolümerid, need, mis need osad? Tegelikult nad on kõik erinevad. Need on see sinine materjal, mis on nagu image on. No seal on nagu selline fotopolümer plaat, need kuus tükki on noh, see sihuke kõige kallim plaat. See roheline siis? Roheline, jah. Ja need on tegelikult litograafiapressiga pressitud. See on kahevärviline lito. Seal ei olegi rohkem värve, jah. Sinise ja punasega. Et alumiinium, noh, nagu valgustundiku alumiiniumplaadi pealt on tükitud. Et üritan, jah, kasutada selliseid... Noh, mulle tegelikult väga meeldib litograafia. Siin on nüüd üsna sellised, et ma noh, nagu fotopõhised tööd, aga tegelikult see litograafia tehnika on mind ikkagi võlunud ja seda ma olen käinud Saksamaal tegemas, et on võimalus ühendada joonistust, siis maalimist ja fotot. Ja. Et noh, selline imeline võimalus. Ma küsiks tegelikult ma veel nende uute tööde kohta, mis on siis laiali valgunud aeg. Et... Ma tean, et sulle ei meeldi rääkimist lugudest, aga natukene võib-olla. Aga ma olen nagu mõelnud, et Eestis on ju surnuaiad on nagu metsad. Et noh, käies ringi erinevates riikides, vaatad, et surnuaiad on hästi erinevad kohad. Ja sügisel ma olin Gröönimaal. Gröönimaal on ju kombeks üldse oma surnud matta kõrge lageda koha peale, näoga mere poole. Et ikka surnu näeks kogu aeg mere poole. No ütleme, ma käisin sellest nagu uue, tegelikult ma käisin kõikides surnuaedad, et mis seal võtta oli, seal oli kolm surnuaeda nuukis pealinna lähedal ja siis ühte veel maeti, teised olid juba suletud, et see oli päris sellise terava mäe peal, noh nagu küllalt tugev kalle oli mäel. Ja seekord, noh praegu maetakse nad maa sisse, et noh ma jalutasin ja algul vaatasin, et noh üritasin pildistada, vaatasin mingi kopp, on kaadris. Ma üritaks nagu niimoodi ilusti millistada, et kopp ei jää kaadrisse. Siis ma pärast sain aru, et aga ilma kopata ei olnud see võimalik seal kaevatagi. Ega see pole selline maa, et inimene läheb labidaga ja kaevab. Tegelikult ma ei saa isegi aru, kuidas nad kopaga seal kaevavad, sest et minu mõelest olid hauad kalju sees. Aga varasem traditsioon oli tõesti, et surnud enamasti on ju talv. Suvi on ju tühiselt, et noh, inimesed ei sure ilmselt sellel hetkel, kui on võimalik kaevata. Et siis ikkagi ongi, et nad viivad oma surnud mäe otsa, kust näeb merd ja ladusid nagu kiviunnikud peale ja praegu ma saan aru, ma siin kuulasin neid Henrik Relve lugusid Gröönimaalt, et tema ikkagi sattus ka sellisesse kohta, kus need noh, kiviunnikud olid natuke varisend või keegi oli seal kraapsinud ja kondid vaatasid vastu. Et see oli isegi nagu väga üllatav. Ma neid, no, vaatasin just, et hästi erinev traditsioon, et Eestis lähed ja nagu metsa. Ja siin ongi selline, et, no, et keda siis metsa minnes võib kohata. Ja. Et nende piltide peal on minu vanaema, siis on vanaema isa, kes käis esimeses maailmasõjas, ja siis on veel vanaema, vanaisa ja vanaema, kes on siis, noh, mis isegi rohkem kui 100 aasta tagust fotot olen sinna sisse. Miks siin on? Aga see mets on su kodumets või? Need on kodumetsad, jah. Ja. Need on nagu praegusest hetkest tegelikult? Need on, jah. Ja, need on isegi täitsa minu enda metsad, kui maaomanik minus võib rääkida. Mitte no, ühe peal ei ole, aga no, kaks tükki on. Et ma võtan seda kuidagi nagu väga südamesse, et metsad ümbert ringi ära kaovad. Et kui ma maale kolisin, siis mulle tundus, et ma kolisin metsa, aga nüüd ma vaatan ringi ja vaatan, et metsa juba peaaegu ei ole. Ma olen väga häiritud. Et see, mis on mu enda maa peal, et vähemalt see on alles. Siis ma tundus, et see, kuidagi, see teema on väga puudutatud. Noh, ennem kriisil, mis on puudutanud, siis tegelikult see metsateema ongi see, mis on siin kõige rohkem viimasel ajal. Nagu ja see on mu töödesse ka tulnud, aga noh, et tööd veel istuvad ateljees, ma ei ole neid veel välja toonud. Mul on igatahes väga hea meel, et sa nagu trükkisid need pildid valmis ja
Said oma käest musta värvi. Et olid alustanud, aga see lõppis. No, ei olnud seda tähtpäeva. Keegi polnud veel andnud. Ja enne sind. Aga okei, ma siis laulan ühe loo veel. Ja siis on... Ma tundun, et ma olen lihtsalt nii närvis, et ma ei, täna ei saa väga palju lugusi laulda. Aga proovin. When there's only darkness, you will call my name. Nothing much to see and nothing much to explain. When there's only darkness, you will call my name. Is it really you or someone else again? Yes, we do say too many words. To lay them down we worse. Words coming back like returning waves, and we are still there. We are still their slaves. Yes, I'm grateful that I heard your voice. I'm going home now. I have no choice. Darkness comes inside you. Don't be afraid to look around. That really inside you. Light will burn it down. Don't be afraid, my darling. I'm on my way. Don't be afraid, my darling, I'm on my